بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah taala añáre yó aram raikké. Añár baf bái, maa boin, bekkúnore yó Allah taala aram rakíbolla buli óre hárottor dua goromor. Hókumote ze elannán diyé, 10 din dase góror bútore tákito hoór, sáf sutura gorí soli firi táito buli hoór. Hañcíle tácile dase, mukor mazé dase ebbe no faille átor dhubbi baiyára dito hoór. Baár kúle zorurot ar nela foille dase muk bañdí neilto buli hoór. Iín honó hotá dase añárálla ki no, noiya no. Añára Islam dormo musolmanolla át duwa, muk duwa hoóde iín honó muckil no, iín añára zainna hotá. Iín bolke añáráttu loiyé dé. Baade hañcí baictó de, hañcí baiccór mazé ar zonoré nizor hamor zoriya honíkkare nuksan no gorón hoóde hotá iín añárar torikotor mazé asé toó. Te hísabe añárálla honó muckil no óibo. Añára zodi 10 din fán góror bútore tákiyóre hotáre mani deháiyum, Bormaye hotá no mane hoódde yíanor puruf añára duniyaré dibálla. Añáráttu elóm nái hoódde yíanolla, añára dase ki goijjúm? E dase elóm hoóde endilla hoóde, át duiyóre soliyum, sáf sutura gorí soliyum, gór bari sáf raikkúm, elóme zeilla hoiyé endilla gorí deháiyum, añára elóm asé de yían duniyaye dehók, Borma misá ók. Endilla, añárar maiyafuaindóre añára góror bútore gólai ri sular duarot, honó fonná no forái, honíkka zaito no diyan hoódde yíanot. Te siní lok, buzí lok duniyaye, sáf sutura gorí añárar baf boin ókkole dase, ziyán niki sular duar hoór sáf sutura rakíyum, sóru samana botton hoddáre sabun di dui felaiyum. Honókkan dóribar, kuçibar, haçibar agottú át dui felaiyum. Ze hána lona cíc kuça basá goríyum, tolottú kessú diyóre sáf suturar sáñte goríyum. Éilla gorí zodi añára zodi gorí zaidde óile, añárar maiyafuainde fonná zane íte hoódde, misá hoódde yían maiyafuaindór torfóttu forman duniyaye faibó. Tetalla hás gorí aijja hoitó saidde, Bormaye añáráre dhoilla dhoilla misá hoiyóre ókkol zagar mazé thékai aiccé. Yíano toó thékai de surotor mazé Allah taala ekkán añáráre mouka gorí diyé. E moukaré añára estemal goríyóre, añára fonná ola manúic, añára maincór hotá mani, añára háiwanor dhoil no, añára zeén mone hoó en gorí de manúic no hoóde hotá yían, e 10 dinoré zeén hoiyé en gorí mani forman dehái fari de óile, duniyaye mani loibó, añára Bormaye hoódde endilla no, añára sóiyi manúic. E hotágan deháibolla buli ó bái ókkol, ó baf, maa boináin ókkol, tuáñrar hañsé aiccí de, tuáñrar e hotágan be añí aros goittó saidde. Etolla añí aros gorír, acá gorír bekkúne e 10 dinoré estemal goríyóre, e dase Bormare misá banaiyóre, duniyair mazé añára hañsá de yían bekkúne forman deháiba buli añí acá gorír, bekkúne goríbolla aros gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Re diyum buli acá gorír. Allah taala duniyair mazé gozoboré zettór mazé nazel goríbo, ettór mazé e gozob foijjé de zaga yíanottú dái zaiboi hoódde hotá yían añárar Islami torikaye ejazot no de buli hoi moulovi ókkol hoódde fúnor. Ar endilla gozob nazel óde zagar mazé ze niki dase fir adde oli ókkol táke, iínoró gozofe no basé, gozofe iínoré yó dóre, yíano dase Kuran kitabe hoiyé de yían, moulovi sáb ókkolore hoiyé de sabut asé. Toi ehón e gozob fán ziyán nazel óiye, yíanottú basi tákibolla buli añárar Islami torika zendilla asé, íino gorí zaiyum. Ehón duniyabi dhaktor ókkole ziyán icára der, ziyán niki hoór, íinoré mani zaiyum. Baade añára dase e duniyanoré mani zaide óile, incálla añára biyaramottú basiyóre táki faijjum. Arekkán boro mouka óiye, Allah taala añáráre mouka diyé ki buli hoilé, Bormar hókumote añáráre elóm sára háiwanor dhoil, honíkkar hotá no mane, hókumotor ordar no mane, en hoiyóre duniyaire dase beci beci hoiyé de asé, añáráre age fonná foraibólla, naingenta akkuáñre fólana dosna iín no, ítarare age fonná foró, en hoiyóre dase duniyai mares goijjíl de asé. Te etolla aijja dase ekkán mouka óiye de hoilla buli hoile, duniyair mazé ekku fúañti óiye de biyaram ekkán. Ziyán duniyai dhoóñra, Rohingya kemfor mazé góro, góno, manúicor zamila, eçé óile keéngorí de hoi dhoóñrar. Yián noóibolla añárar elome zodi añára dahái fari de óile, añárar zodi hotá zodi duniyaire mani dahái fari de óile, Bormaye ziyán hoór elom nái hoódde hotá yiáno Borma dase misá thori zaiboi. Añára ziyán niki hotá nomani hoódde yián aijja hotá mani dahái de yián zodi forman dahái faille, duniyair mazé te elom tattú nái, tebe hotá nomane hoódde hotá yián ulda forman óibo. Etolla añárattú e ze añárar ulamaye keram ókkolor waz, murubbi surubbi ókkolor nosiyotore maniyore, dhaktor ókkole zeilla di treatment diye, endilla zodi soli zai de óile, añára zade biyaramo noóibo, duniyair mazé Bormaye hoódde yián, misá hoódde yiáno furuf dahái faijjum. Boro ekkán bura ibur zottú añára ekkán bálai notija neelibo, añárar ekkán duniyair mazé añára sóiyi Borma misá de yián furuf dahái failla ekkán mouka Allah taala gorí diye fán lager. E moukaganore honikka dase borbad di no félaiyore, e mouka mutabek añára dase elom asé de yián duniyai zeilla hoór endilla gorí soliyum, yián óilde elom daháiyum. Duniyai zeilla hoór dhaktor ókkol ade Kuran kitab endilla gorí háiyum, loiyum. Mone to hoódde endilla háibolla buliyore baár gorí neeli no duriyum. Asé de endilla háiyore honó bote tobiyotore hom gorí óile dase dahái fari de óile, duni mikká faida ekkuar uthái faijjum. Allah taala boro mouka diye añárare, alhamdulillah. Bekkúne endilla gorí zaibolla buli añí arzu goromor, bekkúne goriba buliyore añí acá goromor. Toi dui lombor hotá óiye de, añára duniyai dhoóñradde eggúa e zamila zaga yiánor mazé keéngorí manúic basibó hoódde yiánolla buli añára taráttu baró bec torika ola de yián daháibolla. Añára mahalla ola manúic, añára soddaror matahate manúic, añára imamor hotá mani de manúic, añára Islam dormor torika soli de manúic hoódde yiáno forman no fán. Añárar murubbi surubbi ziín asó, íine ódode age añárar addada faddada zeilla torika gorí gorí giyé, éilla goríyore soddaror uddá dhahái, imamor uddá loi, mocorar sáñte mosídot hoi, fara fara zeilla torbin diya fore torbin diyore, en zodi gorí zai de óile, incállah duniyai dekíbo ankorib, añáráre thala maijja, oçále dase maniyore bon gorí rakí, añára bon gorí táki hoóde yián dase, nizamor sáñte zar golotte goli tákiyore, bilkúl no neeli 10cán din dahái de óile, yián forman óibo. Baade añáráttu bazar lager, fazar lager hoiyore duñra-duñri no gorí, diye de dhail ar de tel moris ín háiyore óileu, añára 10cán din soli fari de óile, añára tobiyot ola manúic, zeilla sola éilla soli fari hoódde hotágan forman óibo. Te etolla, aijja Allah taala bála mouka diye, moukaganore bála estemal goríyore, dhaktore ar de hókumote zeilla hoór, endilla gorí bani górottu bilkúl no neeliyum. Baade asé góror mazé asé de ín be háiyum. Honó zorurotan beci neela foredde óile, mugór mazé nekab bañdí neeliyum. Háñccaidde óile átor baiyára uza diyore háñccaiyum. Osé gazor beci óigiyoi de óile dhaktoror hañsé arjan foóñsai diyum. Baade Islami torikar mazé ulda noó de, age añára éilla solidde ziín niki añárar honókkan dóriyore hoñsara dóri át dui félaiyum. Nizor gata saf sutura rakiyum. Nizor rasta gáñt saf sutura goríyum. Nizor bari dóri saf sutura goríyum. Iínore añára honó añárálla noiya noó, iín ekkán uddá, oinno koumolla noiya óileu, iínore taakid gorí gorí zaiyum. Hás gorí maa bóinaindóre hoó zadde, onorá ziyán niki dase, sulat duaror mazé hána fana fak goró, cic bic rakó, e dase hána lona deci ogaira, botton ogairare saf sutura gorí sabun di dui. Sulat duarore fuñsi asi saf gorí rakí. Cic bic ore dase ziyán tara fori yó teriyore guri turi diyore cúndor gorí zodi saf sutura dahái faredde óile, añárar mortoba duniyair mazé ekabor mazé bari zaiboi. Añárar mai bóinaindóre fonná no forai, añára bana dase górot bua gorí rakí hoódde yián noó, fonná zane hoódde yián, ó maa bóinain, tuáñra dase duniyaire yián loiyore forman dibolla Allah taala mouka diye, onorá bekkúne yián loi forman do duniyaire, añárar maiyafuain elom sára nái hoódde yián ítara buzí louk. Añárar baf bái ókkole solafírar mazé zendilla hoiyé, endilla gorí soliyóre, añára ki tobiyotor adde hásolotore mani de koum hoó de hotá yíanoré duniyar bazi ókkol forman dehó. Beci bála mouka Allah diyé, edda hottú korona vairas beci dhoror biyaram óiye de óilo, ar edda hottú bála mouka Allah taala diyé añáralla duniyare deháibolla, zeén niki Bormaye añárare hoiyé háiwanor dhoil hotá no mane, elóm nai, kessú no sine, en hoiyé de bekkín no de hotá de yían añára forman dim bái. Tetolla zendilla añára udún mahalla bañdiyóre, soddar loiyóre, somas bañdi soli accílam de manúic, endilla yíaiyó ehón dase nizor mahallaré nize kontrol gorí, no buzó de ítare buzái di, no funó de ítare funái diyóre, e hotá iín mozin amol gorí soliyóre, nizor dam baráibolla buliyóre, bekkúnore aros goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.